So the panel discussion today will address some of the questions and the thematic. Number one, as I said, we want to look at what decision have migrants who still in Thailand, but also the migrant returnee back to the country of origin and their families made in the light of the COVID-19 pandemic. Number two, what policies have the Thai government implemented to provide labor and social protection to migrants during the pandemic, including their family and their community. Number three, how have the country of origin assisting their own people, nationals, which is the migrants and their family, who impacted by the pandemic in Thailand. And number four, which is the last but not very least, is what can be done to strengthen labor and social protection for migrants in both and the short term. ผมผู้แทนของกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางานนะครับโดยรวมแล้วจะแบ่งกลุ่มต่างด้าวออกเป็น4กลุ่มนะครับก็จะมีประเภทกลุ่มแรงงานทั่วไปนะครับซึ่งจะเป็นระดับล่างหรือไร้ฝีมือกลุ่มที่2คือตลอดชีพนะฮะกลุ่มที่3คือจนกลุ่มน้อยอย่างเช่นชาวเขานะครับและสุดท้ายก็จะเป็นแรงงานประเภทฝีมือชำนาญการนะครับโดยปัจจุบันมีการออกใบอนุญาตทำงานไปแล้วทั้งหมดรวมทั้งสิ้นนะฮะรวมทั้งหมดก็ประมาณ 2,482,256 คนนะครับที่ผ่านมาเราก็เลยมีมาตรการให้สิทธิ์มีมาตรการในการช่วยเหลือดังนี้นะครับก็คือมันจะแบ่งไปสองกลุ่มนะครับกลุ่มระดับล่างกับกลุ่มระดับบนกลุ่มระดับล่างนี้เราก็จะดำเนินการตามมติครม.วันที่4 สิงหาคม 63นะครับตรงเนี้ยคือในเมื่อออกไม่ได้เข้าไม่ได้เราก็ให้ใช้คนที่มีอยู่นะครับเดิมนี่แหละนะครับให้สามารถอยู่ได้แล้วก็ทำงานได้จนถึงวันที่31 มีนาซึ่งในกลุ่มเนี้ยมันก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด4กลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่ม3 สัญชาติพม่าลาวเขมรนะครับทำงานตาม MOU ซึ่งวาระครบการ4 ปีการจ้าง4 ปีจริงปกติต้องกลับไม่ได้ก็ให้อยู่ต่อให้ทำงานได้ต่อนะครับให้ดำเนินการไปนะครับแล้วก็อันที่2ก็คือที่คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานตาม MOU ที่การอนุญาตทำงานสิ้นสุดเนื่องจากคือใบอนุญาตไม่หมดการอยู่ก็ไม่หมดแต่ว่าเนื่องจากสิ้นสุดเพราะเปลี่ยนนายจ้างนะครับไม่สามารถหานายจ้างได้รายใหม่ได้อะไรพวกนี้นะครับตามที่กฎหมายกำหนดอันนี้คือกลุ่มที่2กลุ่มที่3คือคนที่ถือบัตรผ่านแดนborder pass เข้ามาทำงานตามความตกลงไปเช้าเย็นกลับนะครับตามแนวชายแดนนะครับหรือตามฤดูกาลแล้วกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้วนะครับแต่นายจ้างไม่ได้ดำเนินการเพื่อขออยู่ในราชอาณาจักรและทำงานต่อไปตามมติครม.เมื่อวันที่20 สิงหาคม 62นะครับซึ่งใบอนุญาตเขาจะหมดประมาณ30 กันยายน 62ถึง30 มีนาคม 63นะครับนี่คือ4กลุ่มตามมตินะครับที่ช่วยไปนะครับให้ซึ่งกรมการจัดการดำเนินการสิ้นสุดในวันที่31 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีมติอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อมาช่วยในกลุ่ม MOU ครบ4 ปีนะครับก็คือมติวันที่10 พฤศจิกายน 63นะครับกลุ่มนี้มันก็คือหมดอายุ4 ปีคือหมดอายุในช่วงก่อนตุลา63นะครับเพื่อมาช่วยกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งเพราะการหมดของ MOU มันไม่เท่ากันนะครับก็เลยมีการดำเนินการตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกายน 63ถึง31 ธันวาคม 64นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องดำเนินการก็โดยกระทรวงมหาดไทยดำเนินการออกประกาศกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้คนต่างด้าวประสงค์ทำงานในราชอาณาจักรต่อไปมีสิทธิ์ขออยู่ต่อในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวเพื่อปฏิบัติเพื่อทำงานได้อีกต่อไปอีก2 ปีนะครับ For our central focus of our research, we wanted to highlight how the migrants make decisions despite all the challenges. As conclusion, I'd like to point out 3 points. Firstly, migrants' decisions are based on a complex range of factors, as you could see, including family needs, economic necessity, health concerns, sense of belongings, practical considerations such as the border closures, and future hopes and aspirations. Despite challenges, migrants generally have positive views of Thailand and wish to contribute to the Thai society. For effective policy to be implemented, policymakers need to better understand needs of migrants and strive to make policies that are more cohesive. ကျမတို့ကတရားဝင်လောကရရှိဖို့အလုပ်သမားတွေရဲ့အခွင့်အရေးပြေဝရရှိဖို့ပေါ့နော်တောင်းဆိုဖို့တိုင်မင်းနေတော့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစက်ရုံကတတိတိသွားပြီးတော့အလုပ်ထုတ်ခဲ့တာပါအခုလက်ရှိမှာတော့ကျမအလုပ်မရှိပါဘူးဒီကိုဗစ်ကာလမှာစက်ရုံကအလုပ်ထုတ်ခံရတာ3 လကျော်လောက်ရှိပါပြီကိုဗစ်ကာလဖြစ်တော့ကြောင်ပေါ့နော်စက်ရုံကအလုပ်သိရှာတာခက်ခဲတယ်ကျမတို့စက်ရုံကလည်းအဲ့လိုအခြားစက်ရုံတွေမှာအလုပ်ရှာဟိုခိုင်းရမှာနော်ဟိုဓာတ်ပုံတွေအဲ့လိုမျိုးပို့ထားတာတို့နာမည်စင်းတွေပို့ထားတာလည်းရှိပါတယ်ကျမတို့လုပ်ခဲ့တဲ့စက်ရုံကဆိုရင်ပေါ့နော်တရားဝင်လောက325ပဲလည်းမရှိပါဘူးပြီးတော့300ခိုင်နှုန်းကြီးဖြတ်တယ်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်ဖြတ်လဲလို့မေးကြည့်တော့သူတို့ပလိတ်ကြီးပေးတယ်လို့ပြောပါတယ်ဘဏ်ကတ်တွေလည်းသိမ်းထားပါတယ်အခါကြီးရကြီးတွေဆိုလည်းပိတ်မပေးပါဘူးတနင်္ဂနွေရက်တွေဆိုရင်လည်းပိတ်မပေးပါဘူးဒီအဲ့လိုအလုပ်ထုတ်ပြီးတဲ့အချိန်မှာလည်းစက်ရုံအဆောင်တွင်းမှာပေါ့နော်ငှားနေတဲ့အလုပ်သမားတွေကိုဆိုရင်လည်းအဲ့လိုမျိုး9 ရက်အတွင်းကိုစက်ရုံအပြင်ကိုအပြီးပြောင်းခိုင်းပါတယ်ပြီးတော့စာဝတ်နေရေးပြည်လဲအောင်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောင်းလိုက်ချိုးတာတို့စက်သွန်စီးတာတို့အဲ့လိုမျိုးကြံခုတ်တာတို့စပားရိတ်တာတို့လုပ်ရပါတယ်အလုပ်ထုတ်ခံလိုက်ရတော့မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့မိဘတွေစီကိုလည်းပတ်စံပို့ပေးနိုင်တော့ပါဘူးဒီကိုဗစ်ကာလမှာအလုပ်ထုတ်ခံရတော့မြန်မာပြည်ကိုပြန်ဖို့ပေါ့စဉ်းစားပါသေးတယ်ပေါ့နော်မြန်မာပြည်ကိုပြန်ရင်လည်းအစင်မပြေလာဘူးပေါ့နော်ပြန်တော့လဲဘာလို့စားမှန်းမသိတော့ဒီထိုင်းမှာပဲဆက်နေပြီးခဲ့ပါတယ် The government is also need to provide clear information on COVID-19 to the migrant worker, especially to the return community. This is really important. So when they return back to Thailand, they know how to prevent themselves from COVID. Another recommendation that I think that this still gap because from the experience that we learned during the COVID-19, the government do not have very clear plan to respond the impact of COVID-19 among the migrant population. And I think this is really important. In the future pandemic, the government should have very clear plan, emergency plan to respond this. Otherwise, the migrant worker will challenge the same issue. I think lastly, that's really important one. Cambodian and Thai government should work together to waive the visa and work permit additional fee. I think many migrant workers and that we talk to, they said that they return back to Cambodia with a valid visa, and if they want to return back to Thailand, they are not sure if the government of Thailand will charge again the visa fee or not. So, and the other is also for those who already stay in Thailand, but they do not have job, they do not have income, and how they can afford for the visa and work permit fee. So I think this is very clear that the government of Thailand should waive to the visa fee and work permit condition, additional work permit cost in Thailand. To the Royal Thai government as a destination country, we feel that the relevant authorities, especially Ministry of Interior, Ministry of Labor, and Ministry of Public Health,
need to have a comprehensive cabinet resolution that works towards cohesive policies and levels off a similar understanding to ensure that all migrants, including undocumented migrants, are protected from COVID-19 and receive necessary support to survive the pandemic downturn while de-emphasizing the enforcement of immigration policies. And a final thought is that the findings generally point to the current lack of policy cohesion, lack of integration of policies, there's still social exclusion of migrants, and absence of effective information dissemination mechanisms. All the issues that have existed for decades, but all these issues have existed for decades, but the impact has been exacerbated during COVID-19, as we've seen around the world that the most vulnerable populations are exposed more than others. And finally, it is clear that many migrants see Thailand as their home or their place, but migration policies still treat them as a temporary labor force. How can we change this?แต่ที่ว่าจำนวนกลับออกไปเนี่ยไม่มีตัวเลขยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็ในส่วนที่ว่ากลับไปแล้วจะเข้ามาตอนนี้อยู่ระหว่างเจรจากับประเทศต้นทางอยู่นะฮะอยู่ระหว่างการพูดคุยกันอยู่ว่าจะเข้ามายังไงแล้วก็ต้องเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ว่าจะต้องเปิดด่านเปิดชายแดนก่อนนะตรงนี้นะฮะอยู่ระหว่างก็คุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยสบคด้วยอะไรเงี้ยนะครับจริงๆอยู่ที่รัฐบาลนะเพราะว่าชายแดนที่ว่าตอนนี้พม่าก็ระบาดหนักขึ้นเรื่อยๆก็อาจต้องใช้เวลานะเราไม่สามารถทำเราพร้อมแล้วทางต้นทางก็พร้อมแต่ว่าปัญหาตอนนี้ติดที่แค่เปิดเข้ามาเท่านั้นเองแต่นี้ยังอยู่ช่วงนี้ครับ Three priorities, I would say. First is that migrants who are undocumented or partially documented are very concerned about their status. So there should be some form of amnesty or as has been mentioned, perhaps free cost of registration. The second would be allowing migrants to take up more jobs and having actual job placement for these migrants who are here currently and are underemployed. And the third one is that a lot of migrants are in debt, as I've mentioned. So there should be some form of subsidy provided to these workers to help them get past their immediate debt. One thing that we really need to make it happen is about the portability of the social protection. I think that is really important. Why the migrant workers who are working in Thailand and they cannot bring back all their benefit in Thailand. So this is something really important. If the system is working now, so the migrant worker who already returned to the home country, they can use such a fund to support their livelihood. I just wanted to make a comment that when the registration systems and types are very complex and not straightforward in relation to the rights that the migrant workers under each category is entitled to. If it's not easy for us to talk about it in a panel discussion, of course it's much harder for migrant workers who are working very busy every day to understand exactly what rights they are entitled to in terms of health rights, in terms of social security and so on. So I wanted to sort of highlight again the importance of streamlining the policies and simplifying and making that information very accessible to migrants. One immediate thing that we should look at is, so one thing that we've been speaking over and over is the cohesion of policies across the immigration policy to labor policy and family related matter to health issues. Because without it, it's very, very difficult and nearly impossible to tackle the pandemic and go over the crisis.
And the most immediately, I think one thing that we need to think about is when the vaccination starts being implemented. Is Thailand going to include all the migrants, regardless of their migration status, for the free vaccination service? I would like to believe that that would be the case, because I think the Thai authority, of course, very much know that without including everyone and leaving no one behind, no vaccination would be effective and pandemic would not be stopped. Comparison to the other countries, I would say that Malaysia has been a very bad player in respect to the COVID crisis. They rounded people up and sent them home. Singapore has done a bit better. They originally didn't fare so well, as they focused on their own population first and foremost, and then the migrant camps became hotspots. But once they realized that, they did remedy the situation. So in that respect, Singapore has responded well. So I would say that Thailand is probably better than, is definitely better than Malaysia, and somewhere a little behind Singapore, just because there are so many more undocumented migrants here in Thailand, and if they're not in the system, they're not really provided assistance. So I think that's the main gap with the Thai response. I think that the migrant workers being laid off is a reflection of the impact on the economy. So the service industry, especially hotels and restaurants, have been very severely hit. And many of those people are the workers who returned home because they didn't foresee any income. Many of the establishments shuttered their doors. John, our photographer, was down in Panga and said he saw 5-star resorts shuttered. And so, you know, one after the other all along the beach. So, and if tourism is a major industry here in Thailand, then you've seen that that is a very clear hit to the economy. And then there's a knock-on effect to that, because migrants are customers of many of the local vendors as well. So you can see that there's a ripple effect, that they're taking on debt, in fact, in order to feed themselves. We don't know how that will play out in the long run, but we've heard that personal debt is growing exponentially here in Thailand. It was an issue before COVID, and now it's probably expanding to the migrant population as well as the Thai population.